settin það og grófnum hver hann fyrsta tilfinningar eftir leik? Bara glata sko, við hafðast tindastofla ekki vinna hann leik, við hafðast við bara tapunum sko. Bara, við ættum bara að þora og hérna, fórum bara að verja eitthvað sem að við vorum ekkert með sko. Við bara hérna, já þetta aðalega, þú hérna, heldur bara þriðji leikurinn í röð þar sem við dettum í svona hérna og hleypum öll í klós leiki hérna því að við bara hættum og bara hættum að sækja körfuna. Einhver 10 villur aðra eitthvað, 12 villur eitthvað aðra fyrir hálfleik. Að við vorum að gera árás og gátt ekki að halda okkur fram að sig. Svo bara hættum við að gera árás og við bara hættum að sækja körfuna og það fengum 3 villur í seinni hálfleik. Bara eðla, því við vorum ekki að sækja. Já, þú veist, ef þú tekur bara eftir einhverjum loka mínútur, þú veist, og þið eru að vinna og eru að leiða leikinn, það er svona, þú veist. Já, við bara köstum, kanninn okkar hérna bara fárónlega, 2 play í röð hérna sem hún kasta sér bara inn í og ætlast þess að reyna að fá ykkur á villu. Og svo hinar bara standa og þær hefa sig ekki á bolta og það er engin opinn og hérna fáum ekki skot, þannig að þú veist, þetta er bara, já, bara svekkjandi sko. Og hvernig getið lagað þetta fyrir næsta leik? Ég veit bara, það þurfa bara að þora að vera þetta. Ef það er ætla sér að fara, gera ykkur hluti í þessar íþrótt, þá verður það að byrja að þurfa að þora að vera þetta. Takk að þér.